Þú ert að hlusta á sportþáttinn mánudagskvöld með gesti frá hæli. Já, sportþátturinn með ykkur hérna ennþá á þessu mánudagskvöldi klukkan orðin 11:30 og það nú bara þannig að við förum náttúrulega langt fram yfir dagskráin svo venjulega en það svo mikið að gerast í sportinu. Það nú bara þannig og einn af þeim mönnum sem að ætti að vita það hann Steini hjá séð og heyrt og sport.is og allstar, þú ert allstar, Steini. Herðu, það nafniðin komin hérna í settið og hann heitir líka Steini, hann heitir Þorsteinn Hauksson og þú heitir Þorsteinn Haukur Harðarson. Jú, jú. Þannig að þið eru ágætið, en eini munur um ykkur að hann púlari og þú ert arsenamaður. Gat nú verið að þú myndir komin á það. Já, já, það var allan að hérna maður, nafniðin vildi endilega fá að ræða við þú, þannig að, en svona, ég byrja allan að spyrja ykkur hérna, strákar, enska úrvalsdeildin, Steini, þú mátt bara tala við Steina. Já. Ég ætla að fara að slökkva á mér. Hvað Steina segir? Bara þú? Já, ég meina, hvað, eitthvað annað að segja það, bara, allan helgina. Helgina voru bara Arsenal, bara, þeir áttu ekki breik. Ég held að þú getur eiginlega bara ekkert, það ekkert að þræta neitt það, eða? Nei, engin ástæður sem þræta fyrir það, ég hérna, það gerist í fótboltanum að stundum mætir bara ofjörlum hínum og hérna þetta var bara gott dæmi það Já, nokkulega, algjörlega en ég var nú samt, það nú samt ekki þetta að fara eitthvað að rauna allt og mikið yfir Arsenal, það verður nú alveg að gefa einn kredit til það, þeir eru náttúrulega búin að vera ferlega sterkir í svona hinga til sko, kannski aðeins meðslavandræði hjá þeim Já, svona og eitthvað en sko, máli að hérna, þetta ég að hitta atvinnum en með milljónir á viku Já, og, já, hérna, og sko þótt þú fáir á þig mask á fyrstu mínútu leiksins og þið ekki bara skríða inn í skelina og hætta sko, 4-0 eftir 20 mínútur og samgæta þið þetta 6-0 Já, nákvæmlega, var það ekki svolítið svona helgin og var það ekki svolítið svona stóri feillin sem þið kannski gerðu þeir rísa ekkert upp eftir að hafa fengið á sig þetta fyrsta mark það var eins og þeir hefðu bara skroppið saman og skríða inn í skelina mitt Já, sko, en máli bara að, þú veist, að þetta var kannski svona það sem maður óttast fyrir leikinn að segja, hérna, maður vissi það alveg ef, hérna, Suárez og Sturridge myndu dettin á góðan dag, þá yrði það þá vægasagt erfitt verkefni fyrir menn eins og mestisakir sem nú ekki sjá sæðast í fótboltanum að, hérna, ætla að fara að halda í við þá tvo og það náttúrulega kom bara á daginn að það reyndist bara ógerlegt og, hérna, Þetta var bara sem maður hefur séð jafn verðskuldaðan og samfarandi sigur í fótbolsleik. Já, að ég var maður var svona, já, svona í, maður var eftir þessa 20 myndi þá var maður eiginlega næstum því farin að finna til með Arsenalmenni, sko, það var svona næstum því, en þetta var samt rosalega sætt, sko, maður verður að viðkenna það, sko, það var sætt að horfa á þetta. Já, ég minn, þetta bara, þú veist, Liverpool kannski ekki stöðast að knastum í liði deildinni. Nei. En sko, þetta, þú veist, þeir sýndu þetta á móti Tottenham Já Þeir sýndu þetta núna á móti Arsenal og þeir hafa sýnt þetta í nokkur leikjum, þú veist Hvað þetta leið virkilega getur þegar þeir, þú veist Þegar þeir detta í þennan gír Þegar þeir detta í gírin og detta hittin á góðan dag Þá eru þeim allir vegið færir á móti hvaðaleiði sem er, myndi ég segja, sko Já En það er einmitt það sem vantar kannski upp og það er einmitt þessi stöðuleiki sem að kannski Arsenal hefur kannski örlítið meira sýnt Þeir hafa verið að vinna sína leiki og verið kannski aðeins svona stöðri heldur en Liverpool. Liverpool, það er svona það, svona kannski leiðilega sem Liverpool maður þá kannski leiðilega við það, Liverpool tekur alltaf einhvern svona glataðan leik, sko, sem að það sem er bara klúðramálum algjörlega og er að tapa eða gera einhver jafntefli og eitthvað svona það eins og þeir þurfi bara því að halda að vera kipt svolítið niður á jörðina reglulega, sko. Það rétt. En sko, og svo sér maður líka eins og í þessum leik, sko, hvar vandamál Arsenal virkilega liggja að mínum að því. Já. Að hérna, þú veist, það, sko, þau vilt koma að sjá fram á það að, þú veist, Valkott er meittur og frá tísunni, Podolski er rétt að skrifa tilbaka. Já. Þú veist með Beltnið sem er náttúrulega bara sér kapital út af fyrir sig. Og svo erstu með, sko, Oliver Giroud sem áðan nú til að vera ágættur en Já. Í þessum leikamóti Liverpool þá var hann best staðsetti áhorfendur á vellinum Já Og hérna Og þú veist, það sýnir bara, þú veist, við keyptum það Kim Karlström, einhvern svíja á festusaldri sem kemur meiddur til okkar Já Þú veist, og þetta sýnir bara að Wenger gerir mistök í glugganum Í glugganum, heldur við En nú er eitt sem að mig langar að spyrja þig
og það með Özil. Hvað hérna hvað að? Hvað nú var hann keyptur sem stórstjarna og átti bara ég veit ekki slá í gegn bara hjá Arsenal og bjarga tímabilinu nánast. Ja hann byrjaði nú þrusu. Og byrjaði svo það ekkert að segja neitt annað. Hann byrjaði þrusu vel sko en hvað finnst þér? Hvað heldur þú? Hvað gerðist? Hann nú hefur ekki eða svona þannig. Hvað hann eins og í þessum leik sko þá sást alla til hans ekki til hans frekar en til annarra sko. Nei. Og ég held að sé náttúrulega bara þessi klassíska útskýring sko að þegar menn dettin og kannski tvo slæma leiki í röð þá einhvern veginn fyrir sjálfstrusti svo var hann að glýma einhver meðislega en auðvitað þetta geta verið einhver afsökun aðeilugur sko því að eins og ég búin að segja þú veist þetta menn þetta atvinnumenn með sko meiri laun á viku heldur en ég finn á ári og þeir eru bara brugglast þess að standa sig í þess að 90 mínútur auku sem fyrir að spila fótbolta og hérna og hann náttúrulega, þú veist, hann var frábæri upp að tímabils og svo náttúrulega þú veist, ok, ég reynda sko ekki alveg sammála því þegar menn að tala um að því búin að vera lélegur undarfari að kannski minna fari fyrir honum en, þú veist, sendingagetan hefur verið góð áfram og svona, þú veist en á móti Liverpool átti hann bara umvælaðan dag eins og allir aðrir sem klæddist að svona treyðinu hennan dag Já, já, en það nú svona en ég var nú að segja sko að þrátt fyrir hversu svona kannski slæmu leikur þetta var hjá Arsenal þá eru þeir nú ekki í neitt glattari stöðu svona kannski eins og önnur stórlið kannski eins og United eða svoleið sko. Nei eins og ég búin að vera duglegur að segja við United mennina sem hafa reynt að skjóta mig í dag að hérna að ég vil frekar vera í afstæðsæti fyrir leik og tapa á móti Liverpool heldur svona veringstari með að deild að gera eitt eitt jafnvel meðastalið deildarinn á heimavalli eins og United gerir gert Já, nákvæmlega þá var nú skarða að vera eftir leik umfyrunar í öðru sæti heldur en það er núna í sjöundu áttunda, ég fylgist ekki með þessu Já, ég held þessi Já, þeir eru allan í sjöunda sæti, ég hérna komin inn í umræðina hérna hjá okkur gaman að hlusta á okkur nafnana tala saman Já, við erum vitrismenn Já, herðu en samt svona að ensku úrvalsdeildina öðrum félögum og svona, já, hvernig finnst þér svona þessi deild búin að vera? Sko, þetta náttúrulega bara fyrir og ég alveg viss að nafnið minn, hann eða sammála mér að það nú komið svolítið síðan styrir því svona vel í deildinni Já, algjörlega Og hérna, og við náttúrulega njóttum þessi bótt svona Já, ég gerði að vísa ekki laugardaginn en svona flestar dagar þá hef ég verið að njóta þessu Og svo náttúrulega líka bara gaman að sjá, þú veist, hvernig þessi toppar oft að spila, þú veist. Eitt skipti, þú veist, einn daginn haldallir að Liverpool sé stinga þeir eru með fimmstig á fórustu á áfangadag. Í afstæðsæti á áfangadag, en eru svo fimmstig frá toppnum á gamlaustag, búin að tapa tveimleikinn röð. Þá einhvern veginn haldallir að Arsenal sé að fara stinga og þeir mistiga sig. Svo allir eru mennfarnir að tala um að City sé að stinga. Þeir tapa fyrir Chelsea og gera svo jafntafló móti Norwich. Þetta virðist einhvern veginn enginn eitthvað að stinga alveg af og það bara vonandi að verði spennið í þessu lengst. Æ, ég algjörlega samanlega, ég held að þetta verði rosalega skemmtilegur svona og já, áhuga verður loka sprettunum í síðustu mánuðina, sko. Já, þetta er nefnilega, sko, ég sko Liverpooli hvað núna 6 stigum eftir, sem er náttúrulega engin munur þegar það svona mikið eftir að deildinni, svo eru þarna Arsenal City og Chelsea hann ofalega og hérna Það verður bara hörku barátta, ég meina, þú veist, maður náttúrulega svolítið stressað núna eftir útræðina sem við fengum á Anfield með leikjaprógrammi sem Arsenal lá á næstinni, Þetta er nú ekkert lítið, ekkert létt leikjaprógramm sem er framöndu hjá Arsenal, sko Við eigum United á miðvikudaginn, Liverpool aftur í bikarnum á laugardaginn, eða sundaginn Svo Bayern München, City, Tottenham, Bayern München, þú veist, aftur Já. Þetta er að það reynir alvarlega á, núna fyrst reynir kannski verulega á Arsenal, hvað til að sjá, hvað standa þér í alvörinu? En svona miðað við að eftir að horta á þennan leikum helgina, já, þorir eru eitthvað að leggja í það að horfa á Arsenal í vikunni? Sko, ég búin að vera á bámáttum og hérna, og það sem kannski svona hræði mig og það kannski eitthvað svona sem maður sásaldi úr þessu leikamóti Liverpool, nú sko maður sem kom svona frítt og frekar hljóðlega eða hljóðlaust öll heldur inn í Arsenal-liði sumar Matteo Flamini hann búin að vera meiddur hann búin að vera í banni segi núna eftir rautt spjald á móti Sunderland tryggilega bann hvað við söknum að svo móti Liverpool og ég legg ekki í það að við séum að fara að spila á móti United án þessa manns í hérna á miðvikudag því að þetta er maður hann vinnir kannski ekki alltaf mikið fyrir honum hann er að vinna þessa bolta sem þarf að vinna
Mm-hmm. Og hann hefur reynst bara ótrúlega mikilvæg fyrir þetta leið og líklega einn af þessum mikilvægri mönnum í leiðinu, á mínum móti og farin í þetta prógram með hann ég held hann einu reyndir ekki nema einn leik eftir þessu banni sínu þannig að hann geti komið sterkur inn á móti í Liverpool í bikarnum um helgina en það verður sjón og systir á honum í leiknum móti United Já, það oft með þessa leikmenn sem að sjást kannski ekki droslega oft mikið í leikjum að þeir eru oft að gera bara svona já, þess að skýta djópi á bak við tjöldin sko, sem algjörlega nauðsynlegt En nú verð ég að segja við því, Steini sem situr hérna í útarpinu hjá mér að þú veist að nafniðin, hann getur hringt í því á bakla næsta mánudag og hljóði í honum þá er hljóði mögulega allt annað í bæði honum og mér já, þá er þið bara, meila ekki bara til hann og að honum guðvelkom að hringi í mig alltaf bara hvena sem sko ég held að við þurfum að endurtaka þetta síntal á næsta mánudag það getur vel verið hvort að hann verið jætt kjarkaður og þú og svara símónum já, maður er inn að standa aðeins hérna verði ég að spyrja þér rétt svo út í handboltan hvernig finnst þér svona já, Final Four fyrirkomulagi að fara sem er að koma núna í byggarnum já bara fínt gaman já þetta fyrirkomulagi hefur reynst ágætlega út í eins og í Evrópuboltanum og hérna þú veist þetta bara því þetta náttúrulega var gert í fyrsta sinn og þeins tímabili já og það reyndist vel, þú veist, fólk var að mæta leikinu og það var að mynda svona stemming og ég held að þetta sé bara komið þess að vera og já, bara gaman og hérna, bara býr til svona af því að þetta oft sko með íslenskan handbolta eins góður og hann nú getur stundum verið ja. Að framan af vetri léleg mæting og léleg stemming í kringum leikina og oft í samræmi við það ekki blúsandi skemmtilegur handbolti Það ekki fyrir en í seinustu umfinni í deildinu og svo í úrslutakeppni sem fólk fór svona almennlega að taka við sér. Mm-hmm. Þannig að það ágætis tilkynning að fá þarna í febrúar svona pínum veislum svona til að stytta manni stundina fram úr úrslutakeppni. Já, ok. Herðu, svo ert þú, já þínu menn, FH-ingar, þeir eru þarna í undanúrslutum og svo er þú ert náttúrulega líka með heimasíðu þarna sem tengist hafísku fréttum. Já, og það nú mikið að hérna Er þetta ekki fyrsti leikurinn á nýja ára sem FH vinnur? Þeir eru búin að vera með án þess að ég ætla að vera eitthvað og farður við mína menn með all lóðrétt neina sig á nýja ári og hérna búin að tapa hendi öllu sem lengi með deildinni þannig að það var, ég var að viðkynna það ég hefði ekki mikla væntingar fyrir leik gegn akkurrið ljúkust væntingar mínar heldur þegar ég nú horfði ég bara á leikinn í svona byrni textalýsingu á mokanum og þegar það jafnt og 12 sekundur eftir og þú ert með boltan í venjulegum leiktíma og þú reynir sirkusmark til þess að tryggja sigur þitt þá eitthvað ekki í lagi og þú veist, þegar ég sá það í textalýsingunni að mínir menn hefði mistekist að tryggja sig sigurinn þegar þeir reyndir sirkusmarkana í lokin þá held ég að við myndum bara fá flengingu í framlengingunni fyrir þennan kjánaskap en sem betur fer heldur við haus og náum að skrattast þess að landa sigurinnum sem er bara að flotta hérna að geta loksins unni leik að kannski gera eitthvað fyrir sjálfstæðis í þessu liði og hérna ég meina eins og staðið núna F og ekki leiðin í úrslutakeppnina við erum í fimmta sæti þannig að við verum að fara að gera svo vel að gera okkur í brók og halda frá En það eru bjartir tími framöndan því að mjólkubíllinn hann kemur aftur inn hjá okkur Ragnar Jóhansson flottastir Já Það held ég nú. Þorsteinn Haukur Harðarsson, þakka að kælega fyrir að gefa okkur tíma og já, ef við ekki bara vona fyrir hönd Arsenal að þú fáir að hringja í nafnaðin bara næsta mánudag? Já, það bara slegið hér með það. Ef Arsenal vinnur Liverpool í byggandi næstahelgi þá tökum við símtali í þættinum. Algjörlega. En ef Liverpool vinnur aftur þá verði einhver starf einn af þjónustu. Þú verður kannski mættur á Suðurlandi einhver starf. Þá mætir í stúdíói. Sjá til Já, já Herðu, bestu takkið Þorsteinn Haukur og gangi allt í haginn Takk sem leir Já, við skellum náttúrulega Arsenal for Eversong það bara þannig hérna í lok þáttarins en, yeah. og svo Volkalón Já, við veðum nokkar Já, já, við byrjum allan Arsenal-læginu fyrst en já, aðeins að þýlju upp að það náttúrulega fullt framundan en það sem gerist náttúrulega helst að í kvöld að FH Haukar og IR þeim munur leikarla í handbolta á samt afturheldingu en Kettnin lauk núna í kvöld og FH sigraði Akureyri 32-30 fyrir norðan
í framlengdu leik en staðan var 25-25 að loknum venjulegan leiktíma. Auka lögðu svo Val 27-26 á Hlíðarenda og ÍR sigraði svo heimamenn á Selfossi 28-23 og það var Andri Már Sveinsson sem var markahæstur í Selfossliðinu með 5 mörk en Sturla Áskeirsson gerði 12 mörk fyrir ÍR. En undanúrslitin leikirni verða spilaði núna í Laugardalsvellinni föstudaginn 28. febrúar og úrslitaleikurinn verður svo 1. mars. Nú það var náttúrulega leikir í kvöld líka einn leikur í körfunni. Haukar sigruðu lögðu Stjörnuna á Ásvöllum eins og við komum inn á áðan 76-67 og það var Terence Watson sem var atkvæðamestur í liði Hauka með 29 stig og 20 fráköst og Emil Barja gerði 14 stig og tók 5 fráköst en Jón Sverrisson skoraði 22 stig fyrir Stjörnuna og tók 18 fráköst og næstur kom Dagur Kár Jónsson með 17 stig en Haukar núna í 5. til 7. sæti deildarinnar með 16 stig líkt og Þór Þorlákshöfn en Stjarnan í 7. sæti með 14 stig Og það náttúrulega hellingur að íþróttum framundan. Það í handbolta heil umferð. Og ég reyna að ná þessu hérna inn. Næsta umferð í handboltanum í Ólisteil Karla. Það höllin á Akureyri á fimmtudaginn Akureyri FH. Og í Vestmannum á sama tíma klukkan 7 IPVF Valur. Í Deiranesinu klukkan 7:30 HK Haukar. Í fram í Austurberginu. Þessi leikir 7:30. Svo sunnudaginn í Vestmannheim þá var það IPVF Akureyri klukkan 1:30. Nú í fyrstu deild Karla. Skemmtilegt neti hérna. Ólisteil Karla, Ólisteil Kvenna, það náttúrulega líka umferðið það fyrir geðu. Ef við stekkum bara beint í það. Það eru fram, tvö í framhúsum. Í Dyrunes eru að HK IPVF klukkan 2:00. Mýrinni Stjarnan fylgir klukkan 4 og í Kaplakrika á sama tíma FH Selfoss og í sinni köllin það HK, nei Haukar Selfoss og í hertsöllinni Grótta Afturhilding þessi leikir hefjast klukkan 4 á laugardaginn og í ja, ég bara nægi ekki fyrst til karlæðin það rétt að sjá það á hsi.is Og svo náttúrulega leikir í ensku úrvalsdeildinni á morgun Cardiff, Aston Villa, Hull City, Southampton, West Ham, United, Norwich, Vafbia og Chelsea Svo á miðvikudaginn Arsenal, Manchester United, Everton, Crystal Palace, City, Sunderland, Newcastle, United, Tottenham, Stoke City, Swansea og Fulham, Liverpool Þegar United, Já, hvernig þeir við þínum mönnum núna? Ég ætla að reyta hún að það gerir betur og ég full að trúa að þeir klárið hennar lík sko, en eins og sýttir með Liverpool að þeir vera að taka alltaf einn og einn leik reglulega og láta kippa sér neyri grasi aftur og þannig og er að ofta að gera það er að tapa eða að gera jafntefli eða eitthvað svo leis eftir að það var náð góðu runni eins og þeir náðu móti Arsenal en svona fyrirfram að þá svona myndi ég vona að þeir taki bara fúlan botlið en var ekki alveg í Vesilins og United menn gera það gera jafntefli Nákvæmlega. Og í Dómunarsdeild Karla það eru leikir þar framundan núna á fimmtudaginn þá voru það Stjarnan, Grindavík Snæfell, ÍR og Keflavík Skallagrímur þessi leikir hefjast kortir yfir sjö svo á föstudaginn eru Þór Þorlákshöfn Valur klukkan kortir yfir sjö sama tíma Njarðvík KR og KFÍ Haukar í Dómunarsdeild Kvenna þá eru næstu leikir núna Á miðvikudaginn Keflavík Grindavík, Snæfell, Valur, KR, Hamar og Haukar Njarðvík þessi leikir hefjast kortir yfir sjö og í fyrstu deild Karla í körfunni þá var það Höttur IA á föstudaginn klukkan 7:30 svo líka á föstudaginn Tindastóll Hamar klukkan kortir yfir sjö Breiðablik Fjölnir á sama tíma og Þór Akureyri Vengi Júpiters sem sáleikur hefst klukkan 8 og svo á sunnudaginn Augnablik FSU klukkan 2 og Svo eru líka leikir í fyrstu deild kvenna. Það Stjarnan Laugdalir núna á miðvikudaginn. Nei, föstudaginn afsakið kortir yfir 7. Laugardaginn FSU Fjölnir klukkan 1. Grindavík B Breiðablik klukkan 5:30. Þessi leikir á laugardaginn. Og ja, meira það ekki sem ég ætla að tilkynna í augnablikinu. Ég þakka ykkur bara fyrir hlustununa í kvöld. Við ætlum að spila hérna Arsenal lagið
og ég veit að Arsenalmenn eru svo sem ekkert stoltir eftir helgina en það erfitt program framundan hjá þeim og þeir geta Þeir verða að rífa sig upp úr því náttúrulega Þeir mega bara ekki vinna Liverpool og lögða þetta Þeir mega að sleppa því sko þeir, ég hef inga trú á þeir að þeir eftir að koma miklu sterkara til leiks þá ætla að reyna að hefna fyrir tapið helgina Þorsteinn Hauksson, þakka kærlega fyrir að kíkja þetta við í setti tíminn og dissa Arsenal minn Já, þakka fyrir að Ég líka slætti bara mæknum á meðan En þetta var ágætt Þetta var fín Og bara bestu þakki fyrir komuna Og ég þakka ykkur hlustundum svo sannlega fyrir hlustunum í kvöld Þetta heldur betur búið að langt dreigð og flott Við tökum náttúrulega sportið eins og að leggu sig Minni á ykkur á næsta þátt Þá ætla ég að reyna að fá ennan íþróttamann ársins Það annarkvort Helgi Sveinsson eða Anita Hinriksdóttir sem koma næsta mánudag Og svo verður náttúrulega körfuboltinn, fótboltinn, handboltinn á sínum stað og fleiri íþróttir, meistaradeildin í hesta íþróttum, hún er farin af stað og við verðum að fara að kynna okkur svona hvernig hún hefur farið hingað til. En ég þakka ykkur fyrir hlustunum og njóti vikunar sama hvað þeir að fara að gera og þið getur hlusta á þáttinn á morgun á suðurlandfm.is en við tala við Björgvin Kall, það verður ekki komið inn fyrir annað kvöld svo við vita því. Bestu þakkir og lifið heil, þið eru frábær.